Mis mulle endale aga kõige rohkem meeldivad, on sellised uudisfotod, kus mind viiakse kohtadesse, kus ma ei saaks ise olla ja näidatakse mulle asju, mida ma kas ei tohiks ise näha või ei oleks mingi valemiga saanud ise näha. Ja ma pean ütlema, et selliseid fotosid oli sel aastal vähem, kui ma oleks tahtnud või lootnud. Mis oli hea, mis mulle tundus, oli see, et fotograafidel oli olnud selle tõttu rohkem aega mõelda ja proovida selliseid asju, milleks muidu võib-olla aega ei ole. Ja selle tõttu oli näiteks portree olemuse kategoorias ja isegi spordikategoorias selliseid fotosid, mille peal mulle tundus, et fotograafil on pärast nende nii-öelda kohustuslike kaadrite tegemist jäänud aega, et mõelda, et nii, mida ma nüüd proovin või siis üldse ka teemat otsides nendes kahes kategoorias, et see hetk, et maha istuda, mõelda, et mida ma teha saan selles olukorras, mis mul on ja siis minna ja teha see ära. Nii et selles suhtes see mulle väga meeldis. Ma olen muidugi Eesti meediat jälginud viimastel aastatel, aga ma olen rohkem nagu ju interneti kasutanud. Ma ajalehti olen väga harva saanud Eesti ajalehti näha ja internetist lugedes kuidagi need fotod ei hakka nii hästi silma. Ja selles mõttes mul oli mõnevõrra ikka täitsa üllatunud neid võistlustöid vaadates, negatiivselt üllatunud. Et minu arust oli nagu tase nagu üllatavalt madal. Et eriti just spordifotode kehv tase üllatas mind. Kui uudisefotosid vaadates, ma räägin rohkem ikka nendest, kuna need on mulle rohkem sellised hingelähedased. Et nagu üllatas esiteks see, et seal oli võistlustel tööde hulka oli esitatud päris palju fotosid, mis said tehtud nagu pressikonverentsidelt ja pressiüritustelt ja üldse sellistelt avalikelt üritustelt. Et minu meelest on see nagu selles mõttes nagu halb näide, et seal on nagu nii koos väga palju ajakirjanikke ja midagi originaalselt on see nagu väga raske teha. Et oleks nagu, jah, et kui need oleks midagi tehniliselt kuidagi väga erakordsed või siis oleks leitud mingid väga erakordsed detaile, et siis veel, et selliseid värskeid originaalseid ideid oli nagu kahjuks oli nagu üsna vähe. Et sellised reporteri tööd, et just oli fotoreporteri tööd, nägin mina nagu väga vähe. See aasta oli märgata, et väga paljud fotograafid olid võrreldes eelnevate aastatega tehniliselt arenenud. Just portree vallas näiteks oli näha, et hästi palju oli kasutatud lisavalgust, mida eelnevatel aastatel nii palju ei ole olnud. Mõnes mõttes probleem sellega on see, et kui fotograafid saavad uue mänguasja, siis nad kasutavad liiga palju seda esialgu, nagu me kõik teame. Et võib-olla positiivses mõttes see, et on näha, et fotograafid arenevad, aga mõnda aastat oleks nüüd veel vaja, et nad õpiksid neid uusi tööriistu mitte üle kasutama, aga niimoodi kasutama, et neid võib-olla, et nad nii palju silma ei torka, ehk siis mitte, et teha pilte efektseks, aga lihtsalt teha pilte paremaks. Et paljud pildid portree vallas just olid tehtud liiga efektseks, et tausta hästi tumedaks tõmmatud ja siis stuudiovälgud kuskilt külje pealt tugevalt näkku ja see on selles mõttes need pildid eristuvad, eks ole. Aga minu arust parem tulemus on siis, kui see lisavalgus ja niimoodi on nagu rohkem võib-olla peidetud sinna sisse. See aasta muidugi kogu pressifotovõistluse teematrellid siis võiks olla koroonaviirus, et ausalt öeldes, nagu meil kõigil on sellest viirusest juba kõrini, siis ka nendest piltidest lõpuks, sest et oli valdav teema, need pildid pidid seal olema, aga ausalt öeldes oleks tahtnud näha nagu mitmekülgsemat elu, aga see aasta seda paraku ei olnud. Seetõttu ka finalistide hulka nagu aastagi on olnud piltlikult öeldes mustvalge, nii jõudis ka ja finalistide hulka rohkem nii-öelda mustvalgeid pilte, et see ei olnud otseselt taotluslik siis žürii poolt, aga niimoodi lõpuks juhtus. Samas oli erakordne aasta, et
et sellist lähenemist ja selliseid teemasid nagu see aasta oli, ei ole olnud eelnevalt ja loodame, et ei tule ka tulevikus, et selle koha pealt oli kindlasti huvitav. Aga jah, et kindlasti piltide mitmekülgsust ja mitmekesisust oleks tahtnud rohkem näha ja loodetavasti tulevikus ka näeme seda. I really enjoyed some of the chapters, especially as a portraitist. I saw a lot of strong portraiture, and I think it was a lot to kind of select and to. We were agreeing I mean, the ones that were working in the jury. I think we all quite often agreed on the choices. There were, but some of them raised a lot of discussions, so it was quite interesting experience. I think it's a nice mixture of the facts and the kind of setup portraiture as well. I think it works really nicely. It has quite a nice diversity in there. I really enjoyed that some of them touch the actual personal moments, and it's very strong because the story is real and the story tells the hardship of some people. And then you see quite nice quality of the other images of that were set up as an editorial portrait. And then you see some really kind of, I know for Estonians, persons that they know very well, and they see it in the daily life. So it's diverse, and this is the best thing actually, that from different authors it comes with a different emotional package. So it's a good selection, and I really enjoyed a lot of portraits, to be honest. I really enjoyed this chapter for the in general, because it had very some of them were just aesthetically nice, but a lot of them had the messages as well, which is kind of, I think, important thing in a photojournalism. And I think what was standing out, of course, we're living now this year in a unique year with the whole COVID situation, and therefore I think all over the world that's going to be the news that is prevailing, that is going to sort of take over most of the stories. There is some repetition in how things are photographed, and a lot of photos sent are quite classical in their approach. So I think it was we tried to also look for where they were pushing boundaries or trying to visualize stories and events in new ways. So not only recording what is going on, but really considering how to frame it, or how to tell maybe a more nuanced story. Mm-hmm. But what we also saw, I think, is that there was some also quite conceptual approaches to creating especially series then, but where they didn't really hold up because the stories somehow became a bit too forced, both in the ways that they were lit or framed, but also conceptually, or you felt that the photographer was too present in constructing a reality in it. So, but that being said, I mean, there was, of course, those who succeeded with it as well. But what we struggled a lot with in the judging process was, because within this contest, you are comparing stories with singles, and that is really, really hard. It's like comparing apples with pears. That was, I think, the most difficult task of all. Like, how can you compare someone who puts I don't know, days, maybe weeks into creating a story, and someone who captured a moment somewhere? Esiteks, mis mulle silma jäi enda taustast, et mina olen erialalt toimetaja, ehk et minu jaoks on olulised ka tekstid. Mida ma väga hindasin, oli see, kui fotole oli pandud selline efektne pealkiri ja korrektne allkiri, selline kõnekas. See panebki minu jaoks foto veel nagu eriliselt särama, hea foto, kui tal on väga hea allkiri ja pealkiri. Aga kahjuks oli konkursil ka palju selliseid töid, kus allkiri oleks saanud parem olla, kus see pealkiri oli kas mingis mõttes keeleliselt vale või oli seal
lihtsalt vigu või oli ta liiga pikk ja lohisev. Tegelikult ju kõikidel pressifotograafidel toimetustes on toimetajad ja ma tõesti soovitan fotograafidel enne konkursile oma tööde saatmist lasta need tekstid üle vaadata või arutada kellegagi, sest et see, kui sul on hea foto, siis see hea allkiri seal võib just olla see, mis žüriile teeb ka selgeks, miks see foto näiteks võitu peaks väärima. Siis teine asi, mida just välisliikmed žüriis ka esile tõid, oli fotoseeriate puhul toimetamine sisulises mõttes ehk et peaaegu igas seerias oli tegelikult mõni pilt, mille oleks võinud ära jätta ja see oleks selle seeria tervikuna tugevamaks teinud. Ja kolmandaks, mis ma võib-olla esile tooks õppekohana, on see, et kindlasti mõelda, millisesse kategooriasse oma töö esitada. Et näiteks spordifoto kategoorias olid mõned sellised tööd, kus et sa ei saa loota edu spordikategoorias, näiteks portreele, kus on inimene poseerima pandud. Ma ei näe väga, et see saaks võita või esikolmikusse jõuda. Ja üleüldse poseerimisest rääkides, siis oli kohati mingisuguseid pilte, kus oli tunda seda fotograafi häält kõrvalt, et nii nüüd seisa sinna, nüüd pane oma pilk sinna, nüüd tõsta oma käsis edasi. Et see on ka üks soovitus, et võib-olla selliseid pilte mitte saata konkursile. Ei taha seda tunnet ühesõnaga, kui ma pilti vaatan, et ma tunnen, kuidas seda on lavastatud. Fotograafile samad soovitused, mis tavalise reporteriga, et ta peab olema rohkem pühendunud, kodutööd paremini tegema, otsima ise teemasid, et mõtlema julgelt, tegutsema veel julgemalt, mitte uskuma autoriteete ja et just ma soovitaksin just nagu ise rohkem otsida teemasid. Kui palju me näeme Eesti meedias selliseid ehtseid fotoreportaaže, fotolugusid minust. Ma võin jälle eksida, aga mulle tundub, et neid on nagu vähe. Ega neid varemgi väga palju ei olnud, aga fotograafid peaksid ise nagu rohkem peale hakkama, ise rohkem teemasid otsima, ise rohkem pakkuma teemasid toimetustes näiteks. Ja ise rohkem reporteri tööd tegema, et ise, kui minna pildistama mingit sellist ette teada sündmust juba. Et kui teha põhjalik kodutöö, siis on võimalik saavutada ikka hoopis paremaid tulemusi. Et sa kui välja juba mõelda ette, et milliseid plaane, milliseid kompositsioone sa tahad saavutada ja mida selle pildiga edasi anda. Et just rohkem reporteritööd, rohkem kodutööd ja rohkem pealehakkamist. Ma arvan, et siin on kindlasti mitmeid faktoreid, aga faktorid, mille puhul mina julgen sõna võtta, on siis pigem need, mille koha pealt ma ise olen aastate jooksul targemaks saanud just rahvusvahelistele agentuuridele tööd tehes, et nagu spordis, kui Gert Kanter omal ajal, kui tal vise nässu läks, siis ta astus meelega üle selle viske. Ta ei lasknud seda ära mõõta, sest et see oli ebaõnnestunud. Et ma fotograafide puhul sooviks ka pigem seda, et selle asemel, et mingisugused sellised keskpärased pildid, need võiks pigem üle astuda ja mitte saata žüriile. Et väga palju oli fotosi, mis ei saanud meie 5-liikmelise žürii poolt mitte ühtegi nagu häält, et järgmisse vooru edasi pääseda. Et selles mõttes ma mäletan ka minevikus ise sellel aastaid tagasi ise konkursil osaledes oli ka mul aastaid, kus ma mõtlesin, et kurat, ma ei võida ja ma ei pannud ühtegi pilti sinna, sest et iga fotograafi, kes enda pildid sinna paneb, eesmärk võiks olla ikkagi pilt, millel on variant nii-öelda võita võistlus, eks ju. Nii nagu Gert Kanterile, eks ole. Et selles mõttes selline näide, et kindlasti selliste piltide saamine, mis võiks selle konkursi võita, see ei ole lihtne. Et selles mõttes mõnikord peab kas siis spordi puhul või uudise puhul
minema siis selle suure kala järgi nii-öelda, mitte palju väikseid kalasid püüda, eks ju, et proovidagi läheneda terve aasta jooksul oma töödele niimoodi, et üritada lõpuks see üks suur kala, üks hea pilt kätte saada, mis siis ainsana sinna konkursile panna. Et see ei ole konkurss, kus kvantiteet määrab võitja, et siin ikkagi valitakse meil 3 nominenti igas valdkonnas, eks ju, ja sealt tuleb üks võitja. Ja siin Eestis on palju fotograafe ja kõigi eesmärk võiks olla ikkagi vähemalt nominentide hulka saamine, et selline, kui fotograaf ise juba fotograafile endal on kahetised mõtted, et ei tea, kas võiks saata või mitte saata, siis pigem tegelikult ei tasu saata ja proovida pigem järgmine aasta siis näha rohkem vaeva, et saada terve aasta jooksul kätte kas või üks pilt, mis on siis väärt seda, et sinna konkursile saata ja proovida siis poodiumile saada sealt. I always suggest people actually to work more on serious. The most amazing thing is the image that tells the whole story in one picture by looking at it once. I think photo series is very often as a book. So there's a possibility to write a book, to explain things and to tell the sometimes wonderful and unexpected and very, very personal things in the series. So I encourage photographers to spend some time and not to be too quick and to work more and more on photo series. I think the future is in the stories, not into the magic of the moment. So I believe it's a telling that kind of lets you to have your opinion, to have your own view, to have your style dedicated to it, and sometimes it takes ages and it gets very, very emotional, but it's always good to work on something that connects images into one and it even strengthens each other. So please do much more work on the photo series. I think we always lack it. I mean, in Lithuania, we have the same problem of not having enough photo series, photo stories. So it's always a struggle, but please enjoy the possibilities of it. I always encourage photojournalists and my colleagues in Lithuania and everywhere else to be very, very selective on the image quality, because I know a lot of photos tell the story, show the fact, but sometimes you would like to choose the photo that kind of tells the right story, but it's not visually as attractive as it could be. So I always tell to craft as much as possible your style and your aesthetics. So that's the main thing, and I think it works throughout every photographer in every country, in every part of the world. We all should be a bit more selective on it. And I think before, when a lot of people worked with film cameras, it might have been easier to be a bit more selective. Now we are a bit more in a hurry. And of course, our media is a bit more in a hurry as well. So please be critical to your visual language. There are so many photographers all over the world, and you can record nowadays with your mobile phones. So the being a professional photographer and being there at the time when something takes place is no longer enough. But it's also really about what do you add to it as a photographer? Like how does the image stand out? We talked also about what makes an iconic images. What is an image that will stick in the mind of the viewer? These are the questions that also a professional photographer should keep in mind. Like, what do I add to the overflow of images that we have nowadays?
but other than that, I think it's also what is really important within this contest is that they enter into the right category. Because what we saw a lot of times was also that there was someone, for example, or a few examples of someone who sent something for sports. And as a jury, we cannot switch them to another category, which means we only have to judge them in that category where they entered. And then an image that was maybe, really interestingly created and had a good concept doesn't hold up within the category. So I think, and in general, that would be, most of them would have fitted into the featured category.